Un jour avant le coucher du soleil, I te hōʻē mahana nā mua te rā i te toparaʻa. Alors que nous étions toujours à l'université de Ayas aux Philippines, Tei ʻō noa mātou i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Ayas i te fenua nō Firipino. Je me suis inquiété. ʻUa tupu te tahi haʻapeʻapeʻaraʻa i roto iāʻu. Car je ne voyais plus ma fille Eden. Nō te mea hoʻi ē, ʻaita vau i ʻite faʻahou i tāʻu tamahine ia Eden. Elle était âgée de cette époque-là de 7 ans. E 7 matahiti tōna i taua tau ra. Je ne la voyais plus jouer dans la cour avec ses amis. ʻAita vau i ʻite faʻahou ai iāna i te haʻuti-noa-raʻa i tōna ra mau hoa i roto i te ʻāua. Mon épouse et moi-même, Tōʻu hoa here e ʻo vau iho nei. Nous nous sommes dit, elle doit être quelque part dans le campus. ʻUa parau māua i roto ia māua iho, tei roto noa hoʻi ʻōna i te ʻāua nō te fare haʻapiʻiraʻa. Elle ne tardera pas à revenir. Eʻita ʻōna e haʻamaoro e hoʻi mai ʻoia i te fare. En plus, le campus est bien gardé avec une haute sécurité. E ʻua haʻapaʻo maitaʻihia te ʻāua i te mau faʻehau i roto i tōna maitaʻiraʻa. Nous n'avons rien à craindre des kidnappeurs. ʻAita mātou i haʻapeʻapeʻa te parau nō te taʻata e haere mai e haru i te mau tamariʻi. Cependant, Taua taime ra. La nuit commença à tomber. ʻUa haʻamata i te pō i te fā mai. Et Eden E ʻo Eden. N'était toujours pas rentrée à la maison. ʻAita ʻoia i hoʻi mai atu ra i te fare. Le niveau d'inquiétude augmenta également. E te faito o te haʻapeʻapeʻaraʻa ʻua paʻuma ʻoia i niʻa. Je suis sorti de l'appartement E ʻua haere mai au mai roto mai i tō māua piha. Pour chercher ma fille Eden. Nō te ʻimi i tāʻu tamahine ia Eden. En l'appelant par son nom. I te piʻiraʻa ra i tōna iʻoa. Eden, où es-tu ? Eden, tei hea ʻoe? Une certaine crainte commença à contrôler mon esprit. ʻUa ʻitehia te tahi haʻapeʻapeʻaraʻa nāna e faʻatere te parau o tōʻu vārua. Mon corps et surtout ma voix. Tōʻu tino e hau roa atu i tōʻu reo. Eden, où es-tu ? Eden, tei hea ʻoe? Une heure plus tard, Hōʻē hora i muri mai. Je l'ai retrouvée dans un immeuble. ʻUa ʻitehia e au i roto i te hōʻē fare. Elle était en compagnie de sa petite copine coréenne. Tei pihaʻi iho ʻoia i tōna hoa nō te fenua Korea. Quelle peur ! Te tahi ʻāriʻariʻa mau. Lorsque l'homme a péché, ʻIa hara te taʻata. Est-ce que c'est la peur qui a poussé Dieu à appeler l'homme : Où es-tu ? Nā te ʻāriʻariʻa ānei i tūraʻi i te Atua i te piʻiraʻa i te taʻata ē, tei hea ʻoe? Lorsque l'homme a péché, Te taime i hara ai te taʻata. Est-ce que c'est la crainte qui a poussé Dieu à dire : Adam, Nā te haʻapeʻapeʻa ānei i tūraʻi i te Atua i te parauraʻa ia Atamu? Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Chers amis, Mau hoa here. Je vous invite à lire dans Genèse, chapitre 3. E tītau manihini vau ia tātou e taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 3. Verset 8 et le verset 9. I ʻīrava 8 e ʻīrava 9. Voici ce que la parole de Dieu nous raconte. Teie tā te parau a te Atua e parau mai ra ia tātou. Alors, il entendit la voix de Dieu. ʻIte aʻera rāua i te reo o te Atua ra ʻo Iehova. Qui parcourait le jardin vers le soir. I te harururaʻa i roto i te ʻō i te marūraʻa mahana. Et l'homme et sa femme se cachèrent. ʻUa tāpuni ihora Atamu rāua ʻo te vahine ra. Loin de la face de l'Éternel Dieu. I te aro o te Atua ra ʻo Iehova. Au milieu des arbres du jardin. I roto i te uru rāʻau o te ʻō ra. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme. ʻUa tiʻaoro maira te Atua ra ia Iehova ia Atamu. Et lui dit : E ʻua nā ʻō atura. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Aujourd'hui, I teie mahana. Nous allons étudier les caractéristiques de la voix de l'Éternel. E hiʻo mai tātou i te mau huru i roto i te toparaʻa reo o te Atua. Qui est mentionné au verset 8. ʻO tei parauhia mai i roto i te ʻīrava 8. Il y a plusieurs facettes concernant la voix de Dieu. E rave rahi mau huru hōhoʻa o te parau nō te reo o te Atua. Mais voyons seulement trois aujourd'hui. E hiʻo mai rā tātou e toru noa tātararaʻa i roto i te parau nō te reo i faʻaʻohipahia e te Atua. En hébreu, la voix de Dieu Nā roto i te reo Hepera, te reo o te Atua. C'est kol. Teie ia taʻo parau kol. Et kol veut dire une voix de tonnerre. ʻOia hoʻi kol, te auraʻa o teie parau, te reo ia o te pātiri. Kol également veut dire la voix de Dieu, une voix musicale. E i roto atoʻa te tahi tātararaʻa, ʻua riro te reo o te Atua mai te hōʻē reo, mai te pehepehe ra. Kol également veut dire la voix de Dieu, une voix remplie de compassion. E kol i roto atoʻa te tahi tātararaʻa, ʻua ʻī te reo o te Atua i te aroha. Voyons le premier point. E hiʻo mai tātou i te manaʻo mātāmua. La voix de Dieu, une voix de tonnerre. Te reo o te Atua, terā ia reo, faʻaauhia o te parau o te pātiri. Lorsque Dieu parle, ʻIa paraparau mai te Atua. Lorsqu'il appelle, ʻIa piʻi anaʻe te Atua. Lorsqu'il prononce quelque chose, ʻIa faʻahiti anaʻe ʻoia i te tahi ʻohipa. Le son de sa voix, Te toparaʻa reo o tōna ra reo. La qualité de sa voix, E te maitaʻi a te parau o te reo o te Atua. La tonalité de sa voix, E te toparaʻa o tōna ra reo. Dépend du pourquoi il appelle. E ʻitehia te parau nō te aha rā ʻoia i piʻi ai i au i te ʻohipa o tei tupu. Dans les Saintes Écritures, dans la Bible, I roto i te parau a te Atua o te Pīpīria. La Bible nous enseigne que la voix de Dieu ressemble à celle d'un tonnerre. Te parau ra te Pīpīria, te reo o te Atua faʻaauhia mai te pātiri ra i te huru. La voix tonnerre de Dieu ʻOia hoʻi te reo o te pātiri nō ʻō mai te Atua. Est fortement liée au jugement. E ʻua faʻaʻatihia te reira manaʻo i roto i te parau nō te haʻavāraʻa. À une sentence. I roto i te hōʻē faʻahaparaʻa. À une arme pour faire fuir ses ennemis. I te hōʻē ia mauhaʻa nō te tiahiraʻa i tōna ra mau ʻenemi. Il y a plusieurs exemples dans la Bible qui nous démontrent cela. I roto i te parau a te Atua nō te faʻaʻite mai ia tātou. Voyons tout d'abord Psaume 104, verset 7. E hiʻo mai tātou i roto i te Taramo 104, ʻīrava 7. Voici ce que la Bible nous dit. Teie tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Elles ont fui devant ta menace. E ʻua horo rātou i mua i tā ʻoe aʻoraʻa. Elles se sont précipitées Tē haruru nei rātou. À la voix de ton tonnerre. I te pātiri ra, ʻua haʻapeʻepeʻe atu ia rātou. Un deuxième texte. Te tahi atoʻa ʻīrava. Dans Jean chapitre 12, I roto i te Ioane, i te pene 12. Le verset 28 jusqu'au verset 31. I te ʻīrava 28 e tae atu i te ʻīrava 31. Voici ce que l'Évangile nous enseigne. Teie tā te ʻEvaneria e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Père, E tāʻu Metua. Glorifie ton nom. E haʻamaitaʻi i tō ʻoe ra iʻoa. Et une voix vint du ciel. ʻUa ʻite mai ra te hōʻē reo nō niʻa mai i te raʻi. Je l'ai glorifié. I te nā ʻō ra ē, ʻua haʻamaitaʻi au. Je le glorifierai encore. E haʻamaitaʻi faʻahou atu ā vau. La foule qui était là. ʻUa ʻite hoʻi te mau taʻata i pihaʻi iho ra iāna. Et qui avait entendu. ʻO tei faʻaroʻo. Disait que c'était un tonnerre. ʻUa parau aʻera rātou e pātiri teie. D'autres disaient, E ʻua nā ʻō aʻera hoʻi te tahi pae. Un ange lui a parlé. E merahi tē parau mai ra iāna. Jésus dit, ʻUa parau atu ra Ietu. N'est-ce pas à cause de moi que cette voix s'en fait entendre ? E ʻere tōʻu i tae mai ai i te reo nei, i ʻitehia ai. C'est à cause de vous. Nō ʻoutou. Maintenant. Teie nei rā. A lieu le jugement de ce monde. ʻUa tae mai te faʻahaparaʻa o teie nei ao. Maintenant, I teie nei. Le prince de ce monde sera jeté dehors. E heʻehia ʻoia te ariʻi o teie nei ao i rāpae. Une voix. I te hōʻē reo. Voix de tonnerre. Te reo o te pātiri. Chers amis, Te mau hoa here. Est-ce que parfois nous entendons cette voix de tonnerre dans les églises ? ʻUa ʻite atoʻa ānei tātou i te tahi taime i te reo o te pātiri i roto i tā tātou mau ʻētāretia? Utilisons-nous cette voix de tonnerre pour descendre notre prochain ? Faʻaʻohipa ānei tātou i te reo o te pātiri nō te vāvāhiraʻa ia tō tātou taʻata tupu? Pour juger les autres ? Nō te haʻavāraʻa ia i te tahi. Pour pointer du doigt mes frères et sœurs ? Nō te faʻatororaʻa ia i tō tātou rima i niʻa i te mau tuahine, i te mau taeaʻe ānei? Qu'en est-il au foyer ? E aha ia te parau i roto i te ʻutuāfare? Est-ce que la voix de tonnerre existe-t-elle au foyer ? Tē ʻite atoʻahia nei rā te parau nō te reo o te pātiri i roto i te ʻutuāfare? Lorsque Dieu avait appelé Adam. Tō te Atua i piʻi ai ia Atamu. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Était-ce une voix de tonnerre ? Hōʻē ānei reo faʻaauhia te parau o te reo o te pātiri ? Qu'Adam avait entendue dans le jardin d'Éden ? Tā ʻĀtamu i faʻaroʻo nei i roto i te ʻō i ʻĒtene. Une voix de jugement ? Hōʻē ïa reo nō te haʻavāraʻa ïa. De colère ? I te riri. Voyons la deuxième définition de kol. E hiʻo mai ā tātou i roto i te tahi tātararaʻa o teie nei taʻo parau kol. La voix musicale. ʻOia hoʻi ïa terā ïa reo mai te pehepehe ra te huru. Kol en hébreu est lié également à une voix musicale. ʻUa faʻaau-atoʻa-hia teie taʻo parau kol i roto i te reo Hepera, te hōʻē ïa pehepehe. Une ambiance de joie. Te hōʻē ïa ʻanaʻanataeraʻa i roto i te parau o te ʻoaʻoaraʻa. De gaieté, d'allégresse. E te ʻoaʻoaraʻa i roto i te faʻahanahanaraʻa. Voici deux textes fortement liés à la voix musicale de Dieu. Teie te mau ʻīrava e faʻaʻite mai ra ia tātou i te parau o te reo faʻaauhia te pehepehe nō ʻō mai i te Atua. Si vous avez votre Bible, Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Dans Psaume 29, I roto i te Taramo 29. Verset 4. I te ʻīrava 4. Voici ce que la parole de Dieu nous dit. E teie tā te parau a te Atua e parau mai ra ia tātou. La voix de l'Éternel est puissante. E pūai rahi tō te reo o Iehova. La voix de l'Éternel est majestueuse. E mana rahi tō te reo o Iehova. Dans Psaume 29 également, I roto noa i te Taramo 29. Le verset 9. ʻĪrava 9. On dit ceci : La voix de l'Éternel fait enchanter les biches. Nā te reo o Iehova i fānau mai ai te mau ʻairi. Elle dépouille les forêts. E ʻua ʻōfenefene roa i te mau rāʻau e te vāhi huru rāʻau. Et dans son palais, E i roto i tōna aoraʻi, i tōna fare. Tout s'écrie gloire. ʻO tē faʻaʻitehia e hanahana. Chers amis, Te mau hoa here. Lorsque Adam et Ève ont péché, Tō ʻĀtamu rāua Eva hararaʻa. Était-ce cette voix musicale qui fut entendue dans le jardin d'Éden ? Terā ānei reo i te pehepehe ʻo tei faʻaroʻohia i roto i te ʻō i ʻĒtene? Est-ce qu'il y avait dans la joie, dans cette voix, la joie ? Tē vai ānei ra te parau o te ʻoaʻoa i roto i teie reo? La joie de Dieu lorsque Adam et Ève ont péché ? ʻOaʻoa o te Atua i te taime i hara ai te Atua i te ʻĀtamu rāua Eva, tei hea ʻoe? Chers amis, Mau hoa here. Lorsqu'il y a quelqu'un qui pèche, ʻIa hara te tahi taʻata. Est-ce qu'il y a de la joie ? Tē vai ānei ra te ʻoaʻoa? Est-ce qu'il y a de la joie lorsqu'une personne tombe malade ? Tē vai ānei ra te ʻoaʻoa ʻia topa te tahi taʻata i roto i te maʻi? Est-ce qu'il y a de la joie lorsqu'une personne souffre ? Tē vai ānei ra te ʻoaʻoa ʻia peʻapeʻa te tahi taʻata? Est-ce qu'il y a de la joie lorsqu'une personne a un problème ? Tē vai ānei ra te ʻoaʻoa ʻia tupu te fifi i roto i te hōʻē oraraʻa o te taʻata? Est-ce qu'on chante gloire à Dieu lorsqu'une personne quitte l'église ? E hīmene ānei tātou e ʻāreruia i te Atua ʻia faʻaruʻe te taʻata i te ʻĒtārētia? Est-ce qu'on chante Amen lorsqu'une personne quitte la foi ? E hīmene ānei tātou i te parau ē, ʻāmene ʻia faʻaruʻe te taʻata i tōna faʻaroʻo? Est-ce que c'était une voix musicale qu'Adam avait entendue dans le jardin ? Te reo mai te pehepehe ra ʻo tei faʻaroʻohia e ʻĀtamu i roto i te ʻō i ʻĒtene? Voyons le troisième point. E hiʻo mai tātou te toru o te manaʻo. Une voix de compassion. ʻOia hoʻi terā reo o te ʻī te aroha. Ce n'était ni une voix de tonnerre, E ʻere terā reo o te ʻī te pātiri. Ni une voix musicale ʻAore rā terā reo pehepehe. Qui avait retenti dans le jardin d'Éden. ʻO tei faʻaroʻohia i roto i te ʻō i ʻĒtene. Mais bien une voix de compassion, Terā rā reo o te ʻī te aroha. De tristesse, Te peʻapeʻa. Remplie d'amour. ʻĪ te aroha. Adam, ʻĀtamu. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Adam, ʻĀtamu. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? On sentait dans cette voix une profonde tristesse. ʻUa ʻitehia i roto i teie nei reo te ʻī o te peʻapeʻa, nō ʻō mai i te Atua. De la peine accompagnée avec des larmes spirituelles. ʻOia hoʻi te peʻapeʻa e ʻāmuihia mai te roimata nō te oraraʻa pae vārua. Adam, ʻĀtamu. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Lorsque Adam et Ève ont péché, Te taime ʻo ʻĀtamu rāua Eva i hara ai. Dieu a fait le premier pas. Nā te Atua i rave i te taʻahiraʻa mātāmua. En les appelant : Où es-tu ? I te piʻiraʻa ia rāua, tei hea ʻoe? Lorsque Caïn a tué son frère Abel. Te taime ʻo Taina i taparahi pohe ia Apera. Encore une fois, Dieu a fait le premier pas. ʻUa rave faʻahou ā te Atua i te taʻahiraʻa mātāmua. Dieu a dit, qu'as-tu fait ? Parau atu ra te Atua ia Taina, e aha tā ʻoe ʻohipa i rave? Où est ton frère ? Tei hea tō ʻoe teina? Et encore une fois sur la croix, E i niʻa i te tātauro, i ʻite atoʻahia. Pour sauver l'humanité, Nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. Dieu a fait le premier pas. ʻUa rave te Atua i te taʻahiraʻa mātāmua. En envoyant son Fils unique, I te tonoraʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi. Afin que quiconque croit ʻIa faʻaroʻo i te mau taʻata atoʻa iāna. Ne périsse point, ʻEiaha ʻoia ʻia pohe. Mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa roaʻa rā ia rātou i te ora mure ʻore. Aujourd'hui, I teie mahana. Maintenant même, I teie taime. Dieu fait encore le premier pas. E rave ra te Atua te taʻahiraʻa mātāmua. Et il t'appelle. E te parau ra, te piʻi ra ʻoia iā ʻoe. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Allez-vous vous cacher comme Adam ? Tāponi ānei ʻoutou mai iā Atamu i tāponi na? Allez-vous vous cacher derrière des excuses ? E tāponi ānei ʻoutou i muri i te mau ʻōtoheraʻa? Allez-vous vous cacher en disant, Seigneur, pas maintenant ? E parau ānei ʻoutou i roto i terā tāponiraʻa, e te Fatu, ʻeiaha i teie nei? Maintenant même. I teie taime. Aujourd'hui. I teie mahana. Dieu t'appelle. Tē piʻi mai ra te Atua iā ʻoe. Et te dit, où es-tu ? I te parauraʻa iā ʻoe, tei hea ʻoe? Lève-toi. ʻA tiʻa. Lève-toi, comme dit Ésaïe. ʻA tiʻa mai tā Itaia e parau ra. Lève-toi. ʻA tiʻa. Ésaïe 60, versets 1 et 2. Itaia i te pene 60 mai te ʻīrava 1 e te 2. ʻA tiʻa i niʻa. Sois éclairé. ʻIa māramarama ʻoe. Car ta lumière arrive. Nō te mea tē fā mai ra tō ʻoe ra māramarama. Et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. E tāna hana o Iehova i niʻa iā ʻoe. Voici, Inaha. Les ténèbres couvrent la terre. E ʻati hoʻi te fenua nei i te pōiri. Et l'obscurité les peuples. E te mau ʻētene i te pōiri taʻotaʻo. Mais sur toi, I niʻa iho ra iā ʻoe. L'Éternel se lève. E hiti mai ra Iehova i niʻa iā ʻoe. Sur toi, Niʻa iho iā ʻoe. Sa gloire E ʻitehia tōna ra hanahana. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Lève-toi. ʻA tiʻa. De là où tu es. Te vāhi parahi ai ʻoe. Si tu regardes cette émission, Mai te peu tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoe i teie faʻanahoraʻa. Active ta foi. ʻA ʻohipa i tō ʻoe faʻaroʻo. Et lève-toi. E ʻa tiʻa mai i niʻa. Lève-toi. ʻA tiʻa mai. Pour le Seigneur. Nō te Fatu. se lèvera de son trône éternel, et que les saints